Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwer n Sisi. Ass-agi ad wen-uqmeɣ jus d'abricot, twalamt aql-aɣ di lweqt n l'abricot. Ad teḥwiǧem kilu abricot, ritla n waman, lkas n sskeṛ, yakk yiwet n tebwaṭ n yaourt goût abricot. Tura ad kkseɣ iɣsan i lmecmac-agi, taniwrat, ad s-kkseɣ, ad t-rreɣ deg waman, ad t-ǧǧeɣ ad yeww un quart d'heure. Un quart d'heure à feu moyen. Ad kfuɣ, ma yeww ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Ad s-ternum lkas-nni n sskeṛ. Sskeṛ. Ritla n waman, lkas n sskeṛ, yakk d lmecmac. Ad t-terrem s afornu. Tura atan ssewweɣ lmecmac-nni, ata. Ssewweɣ-t un quart d'heure, akken i d awen-nniɣ, ritla n waman, ritla umecmac, lkas n sskeṛ. Kilu umecmac, samḥet-iyi, yakk d lkas n sskeṛ. Ad t-uqmeɣ yakk waki di lmikseur. Lmikseur, akka, bac ad t-miksiɣ. Voilà. Ad t-miksiɣ, ad as-ternuḍ, mbeɛd ad kemmleɣ waki, ad as-ternuḍ yiwet n tcabcaqt n lyaourt goût abricot. Ata. Ad miksiɣ kullec. Atan tura ẓmiɣ yakk le jus-nni. Tura nekk uqmeɣ-as, akken i wen-nniɣ liwli, ritla n waman yakk d kilu n lmecmac. Mi t-ẓḍeɣ yuɣal concentré. Atan ma t-id-ɛemreɣ muqlet-t. Voilà. Tzemrem ad s-ternum aman, tzemrem ad s-ternum sskeṛ, ça dépend lmecmac ma d aẓidan niɣ ala. Aman d sskeṛ, ɛla ḥsab le goût nwen. Sinon, voilà, il est un peu concentré. Tura ma teɛǧeb-iken la vidéo, qmet-iyi j'aime, abonnez à la chaîne Uniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.